Fidèles téléspectateurs de Savane, merci de nous rejoindre pour le Flash Info du soir. Le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, échange demain jeudi avec les veuves et orphelins des forces combattantes. Selon le communiqué qui émane de la présidence, cette rencontre vise à réaffirmer l'engagement pris par le président du Faso d'accorder une meilleure prise en charge aux veuves et orphelins dont les époux ou parents ont donné leur vie pour la reconquête de l'intégrité du pays. La rencontre se tient dans le cadre des 72 heures de conférence de l'Agence de soutien aux veuves, orphelins et victimes de guerre ASVOVIG débutée hier. Les ministres de la Communication, de la Transition digitale, des Sports et de l'Habitat se sont acquittés de leurs taxes de résidence et de celles sur les véhicules à moteur. Ces ministres se sont rendus à l'hôtel administratif du centre à Ouagadougou, où se trouve une équipe mobile de recouvrement des taxes de la Direction générale des impôts, pour donner exemple à la culture du civisme fiscal. Parlons à présent de la cohésion sociale. Sa Majesté Ntamba en visite dans la Gnagna pour le rapprochement des populations. Sa Majesté Ntamba, roi du Goulmou, était hier dans la province de la Gnagna dans le cadre de ses actions de rapprochement avec les populations et autorités locales. Cette visite du chef de la région de l'Est dans la Gnagna a permis des échanges avec les chefs coutumiers, les leaders communautaires et les autorités administratives de la localité sur diverses questions liées au développement et à la cohésion sociale. Finissons ce flash avec la présidence à la CAF. Patrice Motsepe est réélu à la tête de la Confédération africaine de football CAF. Le Sud-Africain a été reconduit aujourd'hui comme président de la CAF lors de la 14e Assemblée générale extraordinaire de l'instance footballistique au Caire, en Égypte. Patrice Motsepe était le seul candidat à sa propre succession. Le nouveau président de la CAF a été élu pour la première fois en 2021. Son deuxième mandat à la tête de la CAF prend fin en 2029. Et c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours à l'écoute car dans un instant, la version en mooré pour vous. Yɛt ba yãmb sõnga tɩ be zĩig ning fãa d pʋʋsame pipi yaa kɩ ba koeesa wakat la woto dɩk taaba na n wilga yãmb tɩ tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré beoogo d b na n sega sã n yaa ne sora ninsa sẽn pa b zab yõgã pʋgã pagb la b kambã sɛka wotone me yaa sẽn na yel n tõog n sõs neba n wilgba tɩ b sɩdba la ba rãmba yɩ neba sẽn kõ b yõore Burki laafɩ na lebga Burkina Faso yɩ neb sẽn tɩ zabe n pa Burkinda pʋgã wotone capitaine Ibrahim Traoré na leb n kẽnga pelse la wilgba tɩ pa na yĩmba n pa na wilgb bala tɩ pa na yĩmb yelle wakat buud fãa bõmb na n gesa nin-bõmba yel tɩ bala b sɩdba sẽn ta kẽnga yaa sẽn na n zab n wa la wẽnd tɩ wã n tɩ maan tɩ pa be wã segdame tɩ bãmba tẽngã taoor dãmb n wa tɩ tãa nin-buiidã gilli ned fãa tõoge n kẽesa to tɩ d zã nin-bõmba wilgd yam me tɩ capitaine Ibrahim Traoré sẽn na n tog n seg pʋgẽ bala kɩɩbsa beoora la yaa sẽn tũud ne rasem a tãabo tʋʋm noor ninga b sẽn boond tɩ Agence de soutien aux veuves, orphelins et victimes de guerre yaa bõmba n yãk rasem a tãab wotone sẽn na yel n tõog zẽnd n tagse la b file la pẽg sẽn yaa ne pʋg bãmba wilgame tɩ tʋʋmdame yaa zaabẽ daara la sẽn paka kʋɩlemsa dɩl yaa beoog saaba raare tẽngã taoor soab ne fẽ lempo rãmbã la tags rãmbã yella d na n gom tɩ na wilga yãmb tɩ mins ning sẽn geta sã ne kɩ ba wa sẽegr yelle internet a yelle yĩn wɩsgra la mins ning sẽn geta kãdensã yelle yibeoog n daarã ad b kẽnga sã ne hôtel administratif a zak pʋgẽ n na yel n tõoge n tog n yao sã n yaa ne zagsa tags rãmbã n leb n paas sã n yaa ne wa mobilsã wotone wilgame tɩ bõmba sẽn zẽk b naoore n yaa tẽngã taoor dãmbã n tõog tɩ yao wotone wã yaa sẽn wilgd ned fãa tõog n dɩk mak sõngo n yao sã n yaa ne zaka la a mobil tags rãmb wotone dɩlla masã-masã na n wilga yãmbã tɩ a sã n yaa ne tʋʋm noor ning sẽn geta lempo yet tɩ boone tɩ Direction générale des impôts wã b yãka neb tɩ b gilgd wotone sẽn na yel n tõog tɩ Burkina bɛmba yɩ sakrb la b tũ n wʋme n yao tags rãmbã tɩ sẽn maan woto wã fãa yaa sẽn na yel n tõoge tɩ d me ba yɩla. Wʋm taab la laafɩ yella d na n gome d na n kẽnga yã-yã soolem wã tɩ wilg tɩ ade nin-kãng soaba yaa rog n mik naaba yaa ũm-tãmba yaa bãmb yella sẽn gomd wotone wã sẽn yaa gʋlem naabã wilgame tɩ b zĩ kab naoore n kẽng sã n yaa ne yã-yã yaa zaamẽ daara b sẽn kẽng wotone me yaa sẽn na yɩl n tõoge n sɛgb nin-buiidã n tõog n kelg b koeese dɩl la sã neb sẽn kẽng lɛsã pʋgẽ wã la tɩ tɩ yaa yã-yã soolem wã b tõogame n seg sã n yaa ne rog n mik na namsa yembre yembre n kelgba b sega sã n yaa ne dĩinã buud toor-toor taoor dãmba b sega nin-buiidã tɩ b wilgame tɩ naab segdame n kolga nin-buiido yaa yel-kãngã me n kɩt b kẽnga b sẽn kẽng wotone me yaa sẽn na yɩl n tõog n yɩ sabab n tak lagg n kẽ nin-buiidã ne taab sʋka tɩ nin-buiidã sã n yãnd segde n tõogd n paamd wala naabã n sõsd ne yõ me yaa bũmb sẽn kẽngd bõn-pelse lem yaa bũmbu wʋm taab me sẽn be. Yẽ wɩsgrã zĩigr la dãn tɩ baas kibaara tɩ na wilga yãmb masã tɩ ade sã n yaa nin-sabla zamaana bala sul kãseng ninga b sẽn boond tɩ Confédération africaine de football koɛ-koɛ CAF wilgame tɩ yaa zaamẽ daara la b leb n tõog welemd yãase n na n yãk sã n yaa ne sul-kãngã taoor soaba dell la sul-kãngã taoor soab yãkr pʋgẽ me leb n yaa Afrique du Sud biiga Patrice Motsepe ad yaa bõmba n leb n paas sã n yaa ne taoor wotone ra yaa bõmb la na kurda leb yaa bõmb n leb n bao yaa bõmb me n paame tɩ bala b yaa b yembre ned pa naaba n na n bao sã n yaa ne naamã wotone ye yaa d wilg tɩ yaa 2021 yʋʋmdã me n yɩ pipi sẽn na yãk b tɩ b lɩ taoore rel yaa yʋʋmã naas naase rõnda b sẽn leb n maana yaa bõmb n leb n kell n pa sã n yaa ne CAF taoore tɩ b na n tall wotone n tã yʋʋmã naasã sẽn wate t'a de 2029 yʋʋmda la b na n sɛ. Savane TV get baar pʋʋs la baar kʋsgo kiba koeesa sẽn da bɛ nugẽ tɩ tũ yãk n pʋ ne yãmb la woto.